Wɔna lɛ dɔkɔɔ, jeee counterfeit. Bɛ nyɛna. Osa nyanyara, osa yilɔ. Enɛ lɛ fresh. Enɛ lɛ fresh. Mina Katamanso Ju. Yao. Mina Anwula Soo. Yao. Mina onukpai fɛɛ ni eta. Yao. Akɛ mahere bo nɔ. Yao. Kɛ mitsɛ bo ni minu ohe lɛ, okɛ odiŋtsɛ kɛ ohe ayilɔ baakpata. Naa, wɔkɛɛ osɛɛ ee. Osɛɛ ee. Osɛɛ. Agoo, Abese Adɔtɛn. Abese Kɔtɔkɔ. Abese Kɔtɔkɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ŋmɛnɛ ashi mɛi, ŋmɛnɛ ashi Shɔ, niimɛi ashɔ, naamɛi ashɔ. Shɔbii fɛɛ naa, nyɛfea toi nyɛhaa wɔ ee. Mɔ ko baabi akɛ oo, mɛni nɔŋŋ kwraa ji nɔ ni afeɔ yɛ Abese. Lɛɛlɛŋ, akɛ Abese ekoŋŋ miibakpɛ bu lɛ, sɛɛ ŋɔɔ eyoo. Wɔna wɔmanyɛ. Wɔ Abesemɛi, shwane nɛɛ, yɛ kusum naa, mɔ ko bɛ ni eŋɔɔ yoo ni ewo eyi nyɔmɔ. Wɔ Nii Kwadwo Kuropɔn, etsu ejaasetsɛ kɛ eshibii koni aya ni awo yoo lɛ nyɔmɔ. Bɛ ŋmɛnɛ Shɔ nɛɛ, niimɛi ashɔ, naamɛi ashɔ. Wiemɔ fioo ni yɔɔ kɛha jaase lɛ ji, wɔsɛi ekpee yoo yɛ kɔmi amli. Ni wɔbɛ etsɔ mimane ni mato he gbɛjianɔ, koni La fɛɛ, Abese fɛɛ ana wɔgbɛ nɔ ni wɔnyiɛ. Ni wɔ ŋmɛnɛ kɛ mitsɛ nyɛ kɛba biɛ nɛɛ ŋmɛnɛ, bɛ miitsu wɔjaasetsɛ ni ji mitsɛ, ni enyiɛ nyɛhiɛ, ni nyɛkɛfee yoo nɛɛ he nii nyɛha mi, bɔ ni afee ni wɔna lɛ hegbɛ ni wɔkɛto lɛ akɛ wɔmanyɛ. Ni wɔ, miibi mɔ fɛɛ mɔ koni nyɛkɛ nyɛkɔŋ awo shishi, ni nyɛye nyɛbua ni akɛto gbɛhe nɛɛ aha Abese kɛ Kotopɔŋ fɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Shi ni wɔta nɛɛ, wɔta shi yɛ omanye hewɔ. Ni wɔya wɔyafee omanye nii. Imagine ya wɔle akɛ kɛtsɔ kɔmi amli lɛ, bɛ ni ena ŋa. Ni wɔya ni wɔyafee ehe nii. Taakɛ afeɔ mɔ fɛɛ mɔ ni yoo, kɛ akɛ obaahi shi lɛ, kɛ akɛ bo hi shi yɛ gbɛ kpakpa nɔ, afeɔ ehe nii dani akɛ bo hiɔ shi. Ni wɔmiitsɔ nɛkɛ gbɛ nɛɛ nɔ ni wɔkɛfee yoo lɛ ehe nii. Bɔ ni afee kɛ afee ehe nii lɛ, kɛ wɔ, aloo wɔsɛɛ ni eba lɛ akɛ amɔ lɛ, bɛ ni tsɔɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ le akɛ ato ehe gbɛjianɔ dani amɔ lɛ. Ni wɔ tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, nyɛheɔ eko nyɛnua. Abese wɔji fɛɛ, nyɛheɔ eko nyɛnua, nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ ajɔɔ wɔ. Wɔmiikpa nyɛ fai. Ni wɔbaawo wɔhe nɔ nɛɛ, tso ko akatswa mɔ ko lɛ, tɛ ko akatswa mɔ ko. Wɔmiikpa nyɛ fai, nyɛnyiɛ wɔhiɛ kɛya. Nyɛnyiɛ wɔhiɛ kɛba. Ni omanye afee wɔnɔ, ni wɔkɛ omanye jurɔ aha nyɛ, ni wɔkɛɛ nyɛ akɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛtswaa ni omanye aba. Awo, awo, agoo, blekutu. Agoo. Kɛ amɛna wɔ ŋmɛnɛ yɛ biɛ, bɔ ni wɔkɛ amɛ shishi kɛ amɛniianɔ nii ni amɛtsɔɔ wɔ, amɛbaana sɔɔlɔi sɔŋŋ ni awula amɛ nii, no ji kɛ amɛyitremɔ abɔ ni akɛba. Wɔba koni ŋmɛnɛ wɔbawo yoo lɛ nyɔmɔ, koni gbɛ agbele. Agbɛnɛ ni wɔŋɔ lɛ akɛ wɔmanyɛ ni wɔkɛ lɛ atsu nii. Ni wɔ amɛniianɔ nii sɔŋŋ ni wɔtere kɛba nɛ oo. Blɔfo kɛɛ yɛ edɛŋ whisky kpakpa kome, enɔ ŋmlɛ, ni ekɛha tsɛ akɛ, fini baatsɛ akɛ ŋwɛi bi lɛ, ekɛ no akpɛtɛ yoo, be fɛɛ be kɛ, be lɛ dɔlɛ nɛ ko nu ekɛ ko ni, ebote esa. Wɔ, ni, mɔ tsɛmɛi lɛ tsɛmɛi. Yoo tsɛmɛi. Yoo tsɛmɛi. Wɔ ni, ni jaase. Yɛ wɔshitamɔ nɛɛ mli lɛ, mi, Nii Amoah Afum Basao, Abese Adɔnten mlatsɛ. Miji mɔ ni midamɔ Kpadu Ansa We, Ashifi We, Naa Afum We, Nii Amoah We, Tuma We. Bɛ yɛ kusum ni ŋmɛnɛ Nii Kwado Okropɔŋ Okɔɔtɔ ekɛ ezɛ etsu ni abafee aha wɔ. Be ni afee ni nɛkɛ kusum ni eto etsu nɛɛ, kusum ni atsuɔ nɛɛ, edamɔ kusum ko krɛdɛɛ nɔ, ni ji wɔbiyoo eyɔlɛ kɛha esɛɛ. Hewɔ tsu ni etsu kɛba nɛɛ, eji nitsumɔ ko ni amɛbatsu amɛha wɔ, ni wɔnako eko dã. Ni afeko nakai eko hu yɛ he ko hu ni wɔna dã. Ni wɔna akɛ kusum lɛ yɛ kusum amli. No hejɛ wɔ shia enumɔ ni wɔta shi yɛ biɛ nɛɛ ni wɔhe nɛkɛ gbɛjianɔtoo kusum nibii nɛɛ ni wɔkɛbaaha wɔbiyoo lɛ nɛɛ, wɔ hu wɔfi shi kpɛŋŋ akɛ wɔbaashi amɛnɔ. Ni kusum ni eshwɛ fɛɛ kɛ nitsumɔ ni eshwɛ fɛɛ ni yeɔ emuu kɛha wɔbi lɛ hiɛnyamwoo kɛ gbɛhe ni abaato lɛ, wɔbaashi amɛnɔ ni wɔkɛtsu fɛɛ ke ni wɔya wɔhiɛ. Akɛ Adɔnten lɛ, ajɛ ni atsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ. Wɔ mɛi ni wɔtara shi fɛɛ kɛ Adɔnten lɛ bii ji wɔ. Mi hu migbɛnaa ni yɔɔ yɛ biɛ, Nii Amoah Afum Basao, Adɔnten mlatsɛ ji mi. No sɛɛ, nyɛmi nuu ni ta masɛi tuuntu nɛɛ, Amahia Jaasetsɛ, lɛ ji Nii Amoah We shia onukpa, ni ji Nii Oko Mansa Sese Braku. Esɛɛ ni eta nɔ tuuntu lɛ, sɛi lɛ gbɛi ji Sese Braku. Shi lɛ ji Nii Oko Mansa, Nii Amoah We shia onukpa. Lɛ nɔŋŋ, lɛ ji Jaasetsɛ yɛ Amahia. Eshi wɔnɔ. Lɛ ji wɔtsɛ ni wɔ fɛɛ wɔkpasa ni wɔkɛmɔ nɛkɛ wɔbiyoo nɛɛ gbɛjianɔtoo kɛ hiɛnyamwoo gbɛhe nɛɛ fɛɛ ke, nibii ni akɛba nɛɛ fɛɛ ke. Nibii nɛɛ wɔkɛba, wɔŋtsɛ wɔna akɛ Nii Okropɔŋ Okɔɔtɔ ekɛ ezɛ. One, nitsumɔ ni ebatsu lɛ, enɔ bɛ. Wɔŋjɛ biɛ wɔŋkɛɛ akɛ enɔ bɛ. Ni eji nyamwoo kɛha wɔ Abese lɛ fɛɛ ke. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, nɔ ni wɔna nɛɛ, kɛjɛ kɛya nɛɛ, nibii ni eshwɛ fɛɛ ke wɔŋfi, wɔŋshi amɛnɔ kɛmiifi nɔ fɛɛ nɔ ni abaafee lɛ, wɔŋfi sɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ aya kɛ omanye, ni nɔ fɛɛ nɔ aba kɛ omanye. Migbɛi ji Nii Amoah Oko Mansa Sisiri Braku. Okay, tamɔ bɔ ni wɔ mlatsɛ wie bianɛ lɛ, damɔ shi kɛha Amahia kɛ shi Jaasetsɛ. Mi nɔŋŋ miji Nii Amoah We shia onukpa. Owula ni ta ŋkɔ nɛɛ nɔ, lɛ ji bi lɛ, oblayoo lɛ ni abamɔ akɛ wɔmanyɛ. Etsɛ tuuntu ni fɔ lɛ, lɛ eta, ni le jurɔ nɛɛ. Hewɔ wɔmiida Abese shi kɛha nibii ni amɛbatsu ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Wɔ diɛŋtsɛ efee mɔ fɛɛ mɔ naakpɛɛ. Mawa biɛ nɛɛ. Migbɛi ni akɛtsɛɔ mi ji Alexander Nii Boadu Laase, ni ji Nii Badu Ansa We shia onukpa sɛɛkwɛlɔ. Ni nitsumɔ ni abatsu ŋmɛnɛ gbi nɛɛ kɛɔ akɛ, bɛ mibiyoo Nii Oduadetsɛ sɛi ebaywɛ lɛ. Kɛtsɔ no nɔ, akɛni efee kɔmi amli nii lɛ, shɛɛ wiemɔi ni nyiɛ sɛɛ fɛɛ yadamɔ Nii Okropɔŋ, ni ji klɛŋklɛŋ mɔ nɔ, akɛ edamɔ shi ni etsu nɛkɛ kusum nɛɛ, ekɛbafee yoo lɛ nii eha sɛi. No hewɔ ni krɛdɛɛ ji nɔ ni abatsu ŋmɛlɛtswaa nɛɛ. Ni nɔ ni tee nɔ hu lɛ, esɔ hiɛ saŋŋ akɛ mi mibɔle lɛ nɛkɛ. Akɛ lɛ akɛ kusum nii lɛ, ndɛ nɔ ko fioo lɛ kɛ amu naa. Ni bɔ ni eba lɛ tamɔ taflatsɛ, lɛ ŋɔɔ mibi lɛ kwraa kɛyaa nɛɛ, shi sɛi ndɛ mɔ mi nii ni. Hewɔ shidaa ji enɔ. Etswa, no omanye aba. Yoo, okɛɛ akɛ amɛyiwaladɔŋŋ akɛ amɛfee wɔ dromɔ akɛ mɛi ni tere jatsu nɛɛ kɛba nɛɛ, amɛtsi eko amɛgbee shi ni ebaajwa. Wɔ, amɛna ŋmlɛ ni amɛkɛmiijɔle amɛ. Amɛha wɔ afrani lɛ hu tɔ enyɔ, koni wɔkabɔ wɔ Nuŋtsɔ amaniɛ akɛ bɛ etsumɔ ebashɛ. Wɔmiifee amɛ shidaa, amɛyiwaladɔŋŋ. Kɛ nɔ ko bɛ dɔŋŋ lɛ, akɛ nitsumɔ yɛ wɔhe lɛ, wɔbaabi amɛ koni wɔbi gbɛ. Yehowa, akɛ kusum mli nɛɛ, Yehowa baadamɔ wɔsɛɛ. Mumɔ Krɔŋkrɔŋ ba mli ni obaye odase. Mumɔ Krɔŋkrɔŋ ba mli ni obaye odase. Mumɔ Krɔŋkrɔŋ ba mli ni obaye odase. Ejaakɛ okome pɛ ji Nyɔŋmɔ. Oo, Osebaa Nyɔŋmɔ, wɔnaabuamɔ nɛɛ, kale nɔ ni ta ko agbata awo wɔ. No mli po wɔna kan yɛ. Yehowa, jiemɔ ekpo otsɔɔ wɔ. Jiemɔ ekpo otsɔɔ wɔ. Ŋmɛnɛ Okpeleje efee wɔ dromɔ, gbɛkɛ naashi nɛɛ eha wɔ jeŋ kpakpa. Shi nyɛntsɛ kɛ nyɛkwɛ wɔshitramɔ nɛɛ pɛ kɛ, jeee mɔ ko akɛɛ o, akɛ Abese kɔ mibakpɛ bo. Lumɔyeli ji nɔ ko ni jara wa, ni ekãa gbɛi. Ni no hewɔ lɛ, kɛji abaakɛɛ mɔ ko lumɔ ni ebɛ mɔ, esɛɛ ehe to nakai afɔleshaa. Odaa ŋmaa tete po bɔ bo. Ejaakɛ esa ni okwɛ maŋ. Jeee bo pɛ oyɔɔ okwɛɔ. Esa ni okwɛ maŋ fɛɛ, enɛ hewɔ efeɔ jara. Ŋmɛnɛ nɔ eko shwɛ ota nɛɛ. Afii kpawo nɛɛ, dromɔ bafee Ga-Dangme bii anɔ akɛ ahole maŋtsɛmɛi asɛi, mɛi komɛi hu ni no ji nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ paramount lɛ, ona, bɔ ni tsɔ yɔɔ yɛ nɔ, bɛ maŋ mɔ ko shi. Ona nii, ɛhɛɛ. Maji ni hiɛ amɛhe ni amɛŋtsɛ amɛyeɔ amɛ nɔ amɛbɛ mɔ ko shishi lɛ, mɛi komɛi anɔ ashɔ yɛ amɛdɛŋ. Shi yɛ afi 2013 mli lɛ, aŋɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ aha mɛi ni ashɔ yɛ amɛdɛŋ lɛ eko. Ni La fata mɛi ni ashɔ yɛ amɛdɛŋ lɛ. No hewɔ ebala akɛ bɛ, kɛji wɔna wɔ paramountcy lɛ, esa ni La akɔ emli bakpa bo. Yɛ enɛ feemɔ mli lɛ, mɛi komɛi ayiŋtoo ji, atsɛ mi pɛ maŋtsɛ. Ejaakɛ atsɛ mɔ ko maŋtsɛ, belɛ wɔkɛ woo eko baaha lɛ. No hewɔ lɛ pɛ esa woo. No hewɔ mi pɛ atsɛ maŋtsɛ. No hewɔ awo amɛŋaa fɔŋ. Akɛ maŋ nɛɛ mli lɛ maŋtsɛ kome pɛ yɔɔ. Esaaa ni atsɛɔ mɔ ko maŋtsɛ. No hewɔ akutsei ni amɛ hu amɛtsɔmɔ maji, divisional municipal stools agbɛnɛ, kɛ mɛi komɛi ajwɛŋmɔ shuku lɛ, oo, akatsɛ amɛ maŋtsɛmɛi. Kɛ afo dã ashwie shi lɛ kɛ nii, ana shi nɔ aŋmɔ nɛɛ shi lɛ kɛ, bo ŋkɛ do afee prayer ɔhɔn yi. Shi Abese lɛ, wɔkɛɛ wɔnɔ jeee nakai. Wɔkpɛlɛŋ, ejaakɛ mɛi akpe kɛ nɔ ni ejaaa wɔ, yɛ tɛŋ too, yɛ namɛi baasa, yɛ bɛ kɔ. No hewɔ wɔkɛɛ wɔbaafee lɛ bɔ ni afeɔ lɛ, koni mɛi ana ale akɛ wɔmiiye lumɔ, shi jeee lumɔ. No hewɔ wɔto wɔgbɛjianɔ fɛɛ. Maŋtsɛ yeli akɛ fɔmɔ. Gbɛjianɔtoo yɛ he. Mla ejole. No hewɔ taflatsɛ, jeee mɛi fɔji kɛkɛ anitsumɔ ni. Kɛ okɛɛ obaaye maŋtsɛ, belɛ esa ni ole mla ni kudɔɔ nɔ ni mli ni oyabote lɛ. No hewɔ mla yɛ. Ni mla kɛɛ kɛji obaakɛɛ mɔ ko maŋtsɛ ni lɛ, belɛ eyɛ sɛi ni ebaata nɔ. Aloo eyɛ sa loo too wolo ni etaa nɔ. Kɛjɛ Hausa maŋ mli. Akɛ wɔ biɛ nɛɛ, La nɛɛ, bɔ ni afee ni amɛna hegbɛ ni amɛye wɔ shika amɛpɛ hewɔ, akatsɛ mɔ ko maŋtsɛ. Ejaakɛ atsɛ mɔ ko maŋtsɛ, amralo kɛ lɛ baashara. Enɛ hewɔ, kɔtɔbla. Oo, daabi, daabi, nyɛfea nɔ ko kɛ, wɔkɛɛ wɔfee. Nɔ ni ji jalɛ nɔ wɔbaafee. No hewɔ ŋmɔ wɔtsui shishi. Wɔkpe. Wɔfo wɔsɛi. Ni wɔto wɔlumɔ akɛ tso kome fee koo lɛ. Ato he wɔtsɛ fɛɛ. Bɔ ni afee kɛ akɛɛ aya maŋtsɛ ko shishi lɛ, jeee 1,000. Jeee 1,000 lɛ. Shi ododo yaade. No hewɔ jeee maŋ ni ahiɔ mli ni akɛɛ akɛ obiara nyɛ obiara. Ejaakɛ mɔ kome pɛ ji maŋtsɛ. Mɛi ni eshwɛ fɛɛ. Taflatsɛ, ole nyɛ ko kɛ something sons. Amɛjeee mɛi komɛi ji amɛ. Nɔ ko mabi yɛ kɛ jaabi. Wɔ wɔjɛ shia mli. Ni gbɔmɛi adesai ji wɔ. Ni wɔyɛ kla. Wɔyɛ susumai. No hewɔ kɛ aha hegbɛ ni akɛɛ oye olumɔ. Olumɔ oye. Esa ni olu lɛ po olu lɛ. No Abese kɛ ekpɛlɛ. Ni wɔfee nɔ ni ja. La mɛi fɛɛ kɛɛ oo, nɔ ni Abesemɛi feɔ, amɛleee nɔ ko, amɛleee nɔ ko, amɛleee nɔ ko. Shi ŋmɛnɛ La mɛi, mɛi ni kɛɛ wɔleee nɔ ko lɛ, kɛ nyɛtee lɛ shi nyɛnaa ni ato jaasetsɛ yɛ jɛi. Nyɛnaa ni akɛɛ ato maŋtsɛmɛi yɛ he ko etsɔ atswɛrɛ. Ejaakɛ wɔnɔ, wɔkwɛ mla. Ni wɔya asafoatsɛ ko, ekɛɛ mɛni, ja wolo, ja nane. Ni wɔnane lɛ obaahi eko. Shi kɛ obɛ yitso ni akɛyeɔ maŋ sane lɛ, ni oleee wolo lɛ, te obaafee tɛŋŋ obaaye maŋtsɛ? Obaatsɔ mama ni atsɛɔ lɛ obey the wind. Kɛ atsɛ bo nɔ kɛ ohiɛ foi kɛ oya, daabi, wɔjeee nakai gbɔmɛi ji wɔ. Wɔkɛɛ wɔmiikwɛ mla. Mla kɛɛ wɔfee nɛ, wɔfee nɛ, wɔfee nɛ, wɔfee nɛ, dani mɔ anyɛ atsɛ lɛ maŋtsɛ. Ni wɔfee nakai pɛpɛɛpɛ. Mɛi ni kɛɛ bɛ mli fɛɛ lɛ, ŋmɛnɛ amɛna akɛ amɛbɔ amɛhe ablo. Ni obaana, obaaya akutso ko mli. Maŋtsɛ kome too pɛ yahɔɔ shikpɔŋ fɛɛ, ebuuu mɔ ko akɔntaa, mɔ ko bɛ ni abaabi lɛ nɔ ko, ejaakɛ 1,000 maŋtsɛ ni. Shi Abese nɔ bɛ nakai. Wɔyɛ maŋtsɛ, wɔyɛ koiŋshi, eyɛ pumafoi, ni wɔgbɛjianɔtoo. Ni akɛkura maŋ, no eko kɛkura Abese lɛ. Akɛ wɔhiɛ gbɛjianɔtoo, wɔnyɛ ni ayi bi ni ewo. Abese pɛ ji maŋ ni yɔɔ La nɛɛ ni ajɛ Japan tɔɔ, Osaka University, ekɛ wɔ miishara. Amɛkɛɛ bɔ ni nyɛfeɔ nyɛnibii lɛ, wɔbaasumɔ ni wɔkɛ nyɛ ashara. No hewɔ ni Japan bii, amɛkɛɛ wɔ. Abese aba ni abakaseɔ nii. No hewɔ ŋmɛnɛ, akɛ afii kpawo. Nɔ ni wɔfee ni amɛkɛɛ bɛ mifee, ni kpaako amɛ copy ɔ. Ni amɛle bɔ ni afeɔ lɛ. Ni efee amɛ egbele hu ni abaaba ni atsɔɔ amɛ. No hewɔ be fɛɛ be lɛ amɛwu ŋmɔtɔ. Ŋmɛnɛ Abese efee eko. Abese efee eko. Ni wɔ, mɔ ko saaa wɔnaa. Ja wɔkɛ wɔfee. Mɔ ko bɛ La nɛɛ ni baanyɛ esa wɔnaa, ja wɔkɛ wɔfee. Kwɛ, kɛ Nii Kwado Okropong, ŋmɛnɛ ebɛ traditional council lɛ, akɛ wɔsumɔɔ toiŋjɔlɛ. Ni wɔkɛ mɛi enyɔ efee buulu. Ni wɔ, ehiaaa ni wɔbamɔ wɔhe kante. Ehiaaa ni wɔjɔlɛ amɛ tsui. Ehiaaa ni wɔgbe mɛi dani ana wɔjalɛ. No ha wɔna tsui, ni wɔkɛta shi. Shi jeee ni wɔnyɛ amɛ. No tsui wɔna. Wɔ ŋmɛnɛ Abese efee eko. Abese yɛ klɔi. Ni aye abua wɔ yɛ kɔmi amli. Wɔna lɛ dɔkɔɔ, jeee counterfeit. Wɔna lɛ dɔkɔɔ, jeee counterfeit. Bɛ nyɛna. Osa nyanyara, osa yilɔ. Enɛ lɛ fresh. Enɛ lɛ fresh. No eko wɔna. Ni wɔba biɛ ŋmɛnɛ akɛ wɔmanyɛ. Ni wɔtsu ekusum fɛɛ wɔha lɛ. Wɔbashi nyɔɔŋ nɛɛ mli. Ebaashã Nii Kwado Okropong kita. Koni wɔkɛ lɛ atsɔɔ maŋ. Koni Abese akɔ emiiba kpɛ bo. Naa asafoanyɛmɛi. Wɔyɛ onukpai, yara yei kɛ nibii fɛɛ. Nyɛkwɛa bɔ ni La maŋ lɛ tsɔ. Nyɛkwɛa bɔ ni La maŋ lɛ tsɔ. Yei fɔ yei bɛ dɔŋŋ. Gbekɛbii miishɛre wui. Afee buulu anii yɛ maŋ nɛɛ mli. Ni onukpa ko bɛ. Onukpa ko kwraa bɛ maŋ nɛɛ mli. No hewɔ naa, wɔmiitsɔɔ nyɛ gbɛ. Kɛ akɛɛ yoo fɔ yoo lɛ, oyɛ fufɔ. Obiaa shweremɔ, obiaa nɔyaa, nomɛi ji nyɛ nitsumɔ. No hewɔ jeee ni wɔye lumɔ kɛkɛ. No hewɔ wɔye lumɔ, wɔye lumɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, dromɔ efee wɔnɔ. Wɔmanyɛ ni wɔto. Ebaashã kita. Kɛ eshã kita, koni gbɛi ni sa nyanyara ni sa yilɔ. Atsi ta atsɔɔ maŋ lɛ. Ni omanye afee wɔnɔ. Tswa! Manye aba. Agoo nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi. Agoo nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi. Miiba nyɛdɛŋ omanye. Manye abla. Ashiama yɛ jɛi lo? Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ? Ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ. Niimɛi a-Hɔɔ, Naamɛi a-Hɔɔ. Mi, Maku, midamɔ Abese blohuŋ. Miikɛɛ bo Ashiama tuuntu akɛ, Yao. Miiba mafata niimɛi ahe. Yao. Koni Abese kɛ emlibii fɛɛ ayi abam. Yao. No hewɔ nyɔɔŋ jio. Yao. Shwane jio. Yao. Hunutsɔɔ mli jio. Yao. Ahum mli jio. Yao. Kɛji ohe fi bo ni oyatsɛ mi lɛ, mina Katamanso Ju. Yao. Mina Anwula Soo. Yao. Mina onukpai fɛɛ ni eta. Yao. Akɛ mahere bo nɔ. Yao. Mina Katamanso Ju. Yao. Mina Anwula Soo. Yao. Mina onukpai fɛɛ ni eta. Akɛ mahere bo nɔ. Yao. Kɛji otsɛ mi ni mihereee bo nɔ lɛ. Yao. No lɛ mikɛ midɛŋtsi kɛ mihe ayilɔ futaa akpata bo. Tswa ni omanye aba ee. Agoo, Abese Adɔtɛŋ. Abese Kɔtɔkɔ. Abese Kɔtɔkɔ. Abese Kɔtɔkɔ. Bo Maku. Ŋmɛnɛ mɛɛ, ŋmɛnɛ Hɔɔ, niimɛi a-Hɔɔ, naamɛi a-Hɔɔ. Yao, yao, yao. Hiimeji kɛ bo ba, ni obashi wɔnɔ. Yao. Ni akɛtswa Abese, ni akɛtswa La, ama shi. Kɛji mitsɛ bo leebi, esa ni mana bo. Mitsɛ bo shwane, esa ni mana bo. Mitsɛ bo nyɔɔŋ, esa ni mana bo. Kɛ mitsɛ bo ni minu ohe lɛ, okɛ odiɛŋtsɛ kɛ ohe ayilɔ baakpata. Tswa ni omanye aba. Niimɛi kɛ lɛ ba koni ebata shi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Maku, akɛ ŋmɛnɛ Abese he bo ewo mli akɛ amɛmanyɛ kɛ La Ajaku fɛɛ manyɛ. Ni wɔkɛɛ he osɛɛ ee. He osɛɛ ee. He osɛɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Wɔna wɔmanyɛ. Shi mɔ fɛɛ mɔ atsɛɔ lɛ manyɛ. Shi eyɛ gbɛi. Nɛkɛ gbɛi nɛɛ, atsu gbɛi nɛɛ he. Ni wɔnaabu ko bɛ maŋ nɛɛ mli. Ni nakai naabu lɛ baanyɛ ekpɛ ehe. Nine ko bɛ maŋ nɛɛ mli. Ni nakai nine lɛ baanyɛ etsi esɛɛ. Mɔ kɛ ona yakpa yɛ nɔ, naji ejwɛ tsɛ. Ole lɛ yɛ shane hu lɛ, no lɛ wɔbaata super glue ni wɔkɛmɔ lɛ. Wɔmanyɛ, egbɛi ni akɛtsɛɔ lɛ kɛyashi be ni Yehowa baaŋɔ lɛ ji Naa Maku Osebɔ Hebulɔ. Naa Maku Osebɔ Hebulɔ. Lɛ ji klɛŋklɛŋ mɔ. No hewɔ akɛ ŋmɛnɛ wɔhere egbɛi, bɛ wɔbaafã afra nii lɛ naa. Koni nɛkɛ daa nɛɛ anu eko. Kɛkɛ mɔ fɛɛ mɔ. No hewɔ kɛ wɔtsɛ Osebɔ, awie jata he. Bɛ naa. No hewɔ hewalɛtsɛ. Eji maŋ hebulɔ. Elumɔyeli baafee wɔhebulɔ aahu kɛyashi naanɔ. Naa Maku, wɔmanyɛ ni wɔna, awo lɛ gbɛi, ni aha wɔ egbɛi. Wɔbaanu daa nɛɛ, ni daa aka wɔdaaŋ, eka wɔsɛi anɔ, eka wɔlilɛi anɔ, ni wɔhiɛ akakpa egbɛi lɛ. Mikɛ daa nɛɛ miishwie shi maha hiɛmɛiji ni amɛnu eko, ni eko aja. Yao, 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 yao. Ni wɔ adesai lɛ, ni eshwie wɔ. Yao. Ni wɔhiɛ akakpa daa nɛɛ. No hewɔ, bɛ gbɛi ni hiɛmɛiji eha wɔ ni akɛbaatsɛ lɛ ji Naa Jata. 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 Hebulɔ. Hebulɔ. Gbɛi. Naa Maku Jata Hebulɔ. Klɛŋklɛŋ mɔ. Klɛŋklɛŋ mɔ. Hewɔ Naa, ofainɛ, inɔ dɛŋ ego, minu ee. Ani yao. Kwɛ. Mile ni ŋkã maŋ ee. Wɔkɛ mi yɛ bo ni bo sumɔ bo mi mɔ eko. Yoo, ni ehi. Yoo. Agbɛnɛ lɛ shi, agbɛnɛ abaawo mɔ fɛɛ mɔ. Naa Maku Jata Hebulɔ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ. Naa Maku Jata Hebulɔ. Naa Maku Jata Hebulɔ. Ŋmɛnɛ wɔkɛ wɔhewalɛ ewo odɛŋ ni obafata hiɛmɛiji ahe. Ohewalɛ ni okɛbaanyiɛ wɔsɛɛ, ni okɛwa wɔ, ni wɔkɛtswa maŋ wɔma shi nɛ. Esɔ. Naa Maku Jata Kɛkulɔ. Hiɛmɛiji kɛ hewalɛ eha lɛ. Amrɔ nɛɛ, ehiɛ hiɛmɛiji ahewalɛ. Wɔbaadamɔ esɛɛ. Asafoatsɛ Aliu Jata, nyɛnyiɛ kɛba. Asafoanyɛ Naa Ashong Kofo, Shibi Sɛkpɛlɔ. Abaya Ablade amli. Newly installed. Naa lɛ Abese fɛɛ Manyɛ. Manyɛ Mahu Jata. Manyɛ eba shishi. Niimɛi eŋɔ ehewalɛ nii ewo edɛŋ. King Okwɔtɔ ekɛlɛ ezɛŋ. King Okwɔtɔ ekɛlɛ ezɛŋ. Ŋmɛnɛ afii kpawo nɛɛ, akɛ Yehowa kɛ wɔ etsɔ nibii babaoo amli ni Abese shikamɔ yeɔ he odase akɛ kɛji oto gbɛjianɔ kpakpa, ebaawo yibii eha bo. Mɔ fɛɛ mɔ ni tsɔ Abese, ŋmɛnɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, amɛtsɛɔ Abese akɛ La Dubai. Ejaakɛ Abese ji he ni bɛ mɔ fɛɛ mɔ miitsake blema tsui fɛɛ ni yɔɔ. Ni ŋaa ni akɛtsakeɔ nɛkɛ blema tsui nɛɛ, kɛji obɛ hiɛnyiɛlɔ kpakpa ni eyɛ susumɔ, eyɛ shwee nii ni kɛ ehiɛ akɛ sane ni gbɔmɔ adesa nɔyaa kɛ shweremɔ afee nɔ, esaaa ni ohiɔ bo ni oyɔɔ nɔ. Bɛ nɛkɛ nibii nɛɛ anyɛ afee. Nyɔŋmɔ dromɔ naa afii kpawo nɛɛ, wɔhiɛnyiɛlɔ eye ebua wɔ yɛ jwɛŋmɔ mli, kaplɛ gbɛfaŋ ni Abese ekɔ miiba kpɛɛbu. He fɛɛ he ni obaana ni nɔ ko yaa nɔ, jeee shika, shi atsɔɔ gbɛ kpakpa ni akɛkura mɛi, abu akɔntaa, ni no hewɔ hemɔkɛyeli baa, no hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni otaoɔ obiɛ kɛ obiɛ kɛha o. No hewɔ Abesemɛi bɛ shikpɔŋ ko ni amɛhɔɔ. Amɛbɛ nitsumɔ ko ni haa amɛ shika, shi Abese shia fɛɛ shia nyɛŋ etsake. Ejaakɛ ana nakai ŋaa ni eye ebua. Kɛtsɔ hiɛnyiɛlɔ kpakpa ni wɔna nɛɛ nɔ, afã manyo kɛjɛ shɔŋŋ akɛbajo wɔ. Wɔna mɛi kɛjɛ maŋsɛɛ, blɔfomɛi srɔto ni kɛ wɔ eba shara. Ni wɔkɛ nyɛ wieɔ nɛɛ, wɔkɛ Osaka University yɛ Japan yɛ shramɔ. No hewɔ shramɔ haa wɔnaa hegbɛ, wɔkɛ mɛi yaa, amɛkaseɔ nii, amɛ hu amɛkɛ amɛbii baa, bii amɛbakaseɔ wɔgbɛjianɔtoi ni wɔhiɛ kɛha weku kwraamɔ kɛ nibii nɛɛ. No hewɔ, Abese eshɛ shɔŋŋ ni agbɛnɛ eshɛ he ko ni wɔna akɛ yei, akɛ yei fɔ yei lɛ, esa ni amɛji oti, amɛnɔbii jwere kɛ nibii yɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, esa ni agbɛnɛ ana mɔ ko ni lɛ hu ebaakwɛ shia. Ana yoo fɔ yoo ko ni enitsumɔ baafee akɛ bii ni hiɛ kpata yɛ wɔmaŋ nɛɛ mli, bɔ ni gbekɛbii miishɛre wui ni mɔ ko ebooo mɔ ko tswaa lɛ, ni wɔnɔ akafee nakai yɛ Abese. No hewɔ esa ni ana mɔ ko ni baana nakai shifimɔ akɛ nɛkɛ su gbonyo nɛɛ, akɛ yoo fɔ yoo lɛ, lɛ esa ni agbe yɛ maŋ nɛɛ mli. Ni ja ona mɔ ko ni shi wa. Wɔ play yɛ awa afii kpawo lɛ, kɔmi amli ajie wɔhebulɔ aha wɔ. Wɔ ŋmɛnɛ, wɔgbe kusum fɛɛ naa ni eshã kita. Wɔna Abese Adɔntin Manyɛ, Naa Maku Jata hebulɔ. Ebaaye ebua asafo anyɛmɛi koni akwɛ gbekɛbii yei bibii anu saŋŋ ni amɛnyɛmɛi anine awa yɛ tsɔsemɔ gbɛfaŋ. No hewɔ amɛfiteɔ. Wɔkɛ Japan bii nɛɛ, wɔkɛ British University eko hu yɛ tsakpaa. Ni oblayei abii ni amɛhiɛ kpokpomɔ hela nɛɛ, autism nɛɛ, amɛ mɛi ni hiɛ FAPAD, amɛkɛ wɔ bashara koni akwɛ bɔ ni abaafee nɛkɛ maŋ gbekɛbii yei kɛ nibii ni abaakwɛ amɛ jogbaŋŋ. No hewɔ ona akɛ nibii lɛ fɛɛ hii anitsumɔ yɛ, ni yei anitsumɔ yɛ. Ni hii lɛ nyɛŋ etsu yei anitsumɔ. No hewɔ esa ni ana hiɛnyiɛlɔ ko ni nɛkɛ wɔ asafo anyɛmɛi nɛɛ fɛɛ, wɔyara yei kɛ nibii nɛɛ fɛɛ baana lɛ akɛ amɛyitso. Okay. Hewɔ ni ofainɛ yɛ manyɛ womɔ mli lɛ, ani gbɛjianɔ ji kɛya wɔhiɛ be fɛɛ be abaawo yɛ Nii Badu Ansa? Daabi, daabi, daabi. Ebaanyɛ etsake. Ebaanyɛ etsake. Ejaakɛ jɛmɛ amɛyɛ gbɛyei pii ni amɛyeɔ. Bɛ amɛyeɔ Akwashɔŋtsɛ. Amɛyeɔ Abese Wolaatsɛ, La Wolaatsɛ. Amɛnɔ ji otsaamɛfoi kɛha Abese lɛ. Wɔgbɛyei pii amɛshi amɛ obo. Ɔɔ, manyɛ ni awo lɛ, jeee akɛ bɛ ato Nii Badu Ansa. Jeee akɛ ato jɛmɛ pɛ, daabi kwraa, jeee nakai. Agoo Abese Adɔntin. Amen. Abese Kɔtɔkɔ. Abese Kɔtɔkɔ. Klɛŋklɛŋ mada Tsɛ Ofe lɛ shi. Ejaakɛ nɔ ko nɔ ko bɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ ni yeɔ emuu kɛji Nyɔŋmɔ he bɛ mli. No hewɔ wɔŋɔ shidaa kpele wɔha Ofe lɛ akɛ lɛ ji mɔ ni ekɛ wɔ je shishi, ni lɛ nɔŋŋ ekɛ wɔ eshɛ he ni eshɛ. Kɛ ehe bɛ mli lɛ, wɔshɛŋ he ni wɔshɛ nɛɛ. No hewɔ Kpeleje Nyɔŋmɔ Tsɛ Ofe lɛ yiwaladɔŋŋ. Dani mikɛ mishɛɛ wiemɔ baaha, miyɛ wiemɔ fioo ko ni mikɛbaaha wɔ fɛɛ, ni wiemɔ ni mikɛbaaha wɔ be lɛ tee moŋ nɛ, shi kɛji wɔ fɛɛ wɔtee sɛɛ, wɔkane Numbers chapter 28, verse 6, 7 and 8 lɛ, wɔbaana Bible lɛ kɛ kusumii shramɔ gbɛjianɔtoo wɔbaana. Ni kɛ wɔna, wɔna maŋtsɛmɛi aloo kusumfeelɔi gbɔmɛi srɔto ko yɛ mɛi ni tsɛɔ amɛhe Nyɔŋmɔ jalɔi. Baafee a month and a half ago lɛ, mitee Men Fellowship bii aprogram yɛ La Betele, ni miwie wiemɔ nɛɛ yɛ jɛmɛ akɛ shi wɔsaa wɔhe, ni wɔshiɔ wɔshia kɛ wɔkutsei amli, ni wɔyaa Nyɔŋmɔ we lɛ, ni wɔjieɔ Nyɔŋmɔ yi, ni wɔŋmɔɔ, ni wɔjoɔ. Shi nakai su lɛ ni wɔjieɔ lɛ kpo yɛ jɛmɛ, kɛ wɔshɛ wɔshia lɛ, wɔ kɛkɛ wɔkɔ su kroko wɔbu aloo wɔwo. No hewɔ ehaaa ni Gamɛi ashwere, ejaakɛ Gamɛi kɛ amɛhiɛ kɛ amɛnaabu, kɛ amɛgbɔmɔtso jaa Nyɔŋmɔ, shi amɛkɛ amɛtsui jaaa Nyɔŋmɔ. No hewɔ miikpa wɔ fɛɛ fai. Bɔ fɛɛ bɔ ni wɔbaawie wɔha, kɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔtsake wɔtsui amli, wɔbɛ Nyɔŋmɔ ko ni wɔmiija, lɛ wɔmiilaka wɔhe. No hewɔ bɔ ni kɛ wɔgbe ni wɔwo Nyɔŋmɔ wiemɔ nɔ, ni wɔjieɔ suɔmɔ kpo wɔtsɛɔ, wɔha ni ehi wɔtsui amli nakai. Ni no baaha ni wɔshwere, ni no baaha wɔya nɔ, ni no baaha wɔsumɔ wɔhe. Ejaakɛ kɛ osumɔɔ Nyɔŋmɔ ni ojaa Nyɔŋmɔ yɛ otsui mli, ohe tsɛɛɛ onyɛmi. Awoɔ hiɛnyiɛlɔ, awoɔ maŋtsɛ, awoɔ lumɔi srɔtoi abɔ. Shi bɔ fɛɛ bɔ ni abaawo bo hiɛnyiɛlɔ hu, kɛ ofee lɛ efeee ohiɛnyiɛlɔ, onitsumɔ ni obaatsu eyeee mɔ. Kɛji wɔle enɛ, belɛ wɔna akɛ esoro Kristofoi ni esoro kusumfeelɔi, wɔ fɛɛ Nyɔŋmɔ kome wɔjaa. Shi nɔ ni ojaa yɛ otsui mli lɛ, no feɔ bo nɔ ni oji kɛ he ni obaaya. Jeee nɔ ni onyɛmi ni okɛ lɛ ŋmɔ. Ni kɛ otsɔ yɛ, oyaafee nɔ kroko yɛ sɛɛ. No hewɔ miiha wɔ fɛɛ wiemɔ nɛɛ ni ehi wɔtsui amli, ni wɔna wɔle akɛ shi Nyɔŋmɔ jamɔ tsui amli ajaa, jeee hiɛ, hiɛ, ni jeee gbɔmɔtso hesaamɔ aloo nɔ ni bo obaakɛɛ, no. Shi kɛ eyɛ otsui mli lɛ, ebaaje kpo yɛ heloo lɛ mli, ni mɔ fɛɛ mɔ baana akɛ ashibashi nɛɛ bɔ ni eji nɛ. No hewɔ kɛji Tsɛ Ofe lɛ diɛŋtsɛ kɛ wɔ eshɛ he ni wɔshɛ, mɛɛba ni wɔkɛshwaa? Ni wɔkɛshwaa. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni nyiɛ akutso nɛɛ mli, afii 8 ni eho, kɛ ŋmɛnɛ ni oba biɛ, obaana Nyɔŋmɔ anunyam, jeee gbɔmɔ adesa. Obaana Nyɔŋmɔ anunyam, ejaakɛ hiɛnyiɛlɔ fɛɛ hiɛnyiɛlɔ kɛ eyɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ, anaa yɛ enɔfɔyamɔ mli. No etsɔɔ akɛ shi, taflatsɛ, bo lɛ, oyitso wa aloo bɔ ni maŋtsɛmɛi komɛi yɔɔ, bo onyɛɛɛ oshi nakai. Shi bo kɛ Kristofonyo, no esa ni esoro bo yɛ mɛi ateŋ. Abesemɛi, Lamɛi, maŋbii fɛɛ ni bakpe yɛ biɛ nɛɛ, wɔbaawie kusum wiemɔ. Kusum lɛ yɛ Bible lɛ mli. No quotation ha nyɛ, nyɛyaa nyɛyakanea, nyɛbaana. Shi miikɛɛ nyɛ akɛ nyɛhaa wɔtsakea wɔsubaŋ, ni wɔwie anɔkwale, ni wɔsumɔ wɔhe. Kɛ wɔle enɛɛmɛi, wɔpeleee nii ahe. Kɛ wɔle enɛɛmɛi, wɔbeee. No hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni sheɔ Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ, ehe jɔ, eyɛ careful. Yehowa duromɔ ni efee mi ni mikɛta biɛ, minyɛŋ majie eyi. Yɛ kpo nɛɛ nɔ lɛ daa haaa mi kɛ eyijiemɔ. Shi yɛ be ni sa mli lɛ, wɔbaakpa Tɛtɛ Maŋtsɛ kɛbaajie Ofe lɛ yi. Masumɔ ni wɔsɛɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ ona hegbɛ ni omɔ mic mli lɛ, bo hu ojie Nyɔŋmɔ yi, jeee gbɔmɔ adesa yi ajieɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ wɔkpe nyɛ kɛba biɛ. Nyɛbabo wɔhe sɔle. Abesemɛi to mi maŋtsɛ, Anagomɛi hu kɛ amɛkpɛlɛ amɛkɛ eko efata he. Wɔkpɛlɛ fɛɛ, shi tamɔ bɔ ni mikɛɛ, onitsumɔ ni no nyiɛɔ ohiɛ. Wɔpeleee nɔ ko he. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔtaoɔ, wɔkɛfɔ Ofe lɛ hiɛ. Lɛ diɛŋtsɛ be ni sa mli lɛ, ebaafee eha wɔ. Mikɛɛ nɔ ni ehiii lɛ, atsɛ afɔ sɛɛ, ni nɔ ni ji ekpakpa, ni wɔkɛ no abote. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ. Amen.